mau me kuala. Aku ke mori aku le ngonga whaakai, le ngaluenga whika I punga ringa I kai ao. Sunga I whengai ngā kaulangi, Io ngai tsang whapiko mo walo malukua, ai pa io salvalasi. Usa mau mai kuala. Io makoporo mangafa, sau sema. O wo mainga, o e wafu e whai mai a wale so. E wala waku ma le nganga whalo alo kako wala la mai lalo. A singa minguke, a ka penga mai lau whai ngaluenga. Ka wau leo la kako sa winga whaftai. Alo se ko manuia tasi ar pese ya lewa ngai mai la fa ngai na lunga pata atu langa le ko kala me yaso fa ai tu mo aso fa no fa mole
Musnga fono po le tua le malo, ke mea Maposua, a tangaloa Ierome, lea manoa whaapatone nei.
o le wala au e tāpua. O au nei o le toe tū ma le ola. O le whatua tua mai a tia. E o i lava ina uti. Ai ola lava ina. E sili le manatu i omo. Le oti o na tangata ni utu. Tala mai le langi le mamalu i omo. Whalia e vani monimo ngadu e ngama mana o na ngara. La tātou te tano. Mamalu i o lau fio le tua le leitaya. Mamalu ai le sauringa o la saungi rosi i lau fio. Tō mai o manu. Whaadua mai le anganga o lau fio. Le anganga o wha mawhan whananga. Le anganga o whaima. Le mauai te lau whanau. Lo fire ni. Whamanui le tua le sauringa o lau fio le leitaya. Mātou mui mawina ai, no mātou lau fio, ina ue whamanawa, ngā wema, alo mātou tamani. Kari mai mātou tau, whamana mole, lo wau tuapa Yesu. Amen. Kona tō nekai au, leo wau tau we. Lafi o mai, mata mai au. O ia lama lea le tātou nu. Mālu le lau whandei, te liu mō nā. O le matua ia kana. Salvadas tui salvam mai tuala tu ngono ni ka ao ngono fa muma fa tai le tua wa le ka to o e tse sa ba na o le la mio ka to ala tone o tina ngalu tu tasse le tu ai mana tu nika yao ka to mo vino tu sa vino ta tu tamane ye ka tu ka la mai le mano le tua mana mia fa ma constanga fai mai lo file le a ver ka po ino nika ya o se ta po ino ta tu mo vino ai le lo fai le mai le ya pe ta tu mo vino e tam kala tu o le tu lava ui o le mano malo le manu malo lava lea lea wa hoi ai ka te mani. Na teo ngā Maposua tangalo tele ai Ainofu Ierome. Whakatare ai raso o mona teo. Ma ia sa whai tau rita au, ia, o ia tau eo leo malu le. O tau ngane, ia whai le leo e whakalofa, o kolo pātu ma. Kari e te stia e, tu mai na karai au. Tātou te mun mawina ni nika au. Tui sa ningo o tātou tamane. Ia tātou talo mano le tue ni ap sosan mai. A vea e sau ningo ni tae. I whamawai na tuna. Ia tātou te mau ai, lea rofa, lea leo le tua. Hei mana tua leo mātou te numanei. Hei ta ingo tātou sau ningo ni tae au. Ia, whakalo pātou le suma presidente. O le kai o malvena mission Samoa, toke rau. Whatasio na sange. Ia, hei mana tu ni tae au, whakalo pātou le suma ni tae au. Ya, ia le tua. Ya, lo na lo pam na le wa ta tu pedwa. Ya, suma presidente sama lang. Ya, le wa. Pedwa ni man dia le ka ya pa ta lo pa ti lo suma. Ya, ta le ka dia. Ya, pa ta lo pa lo suma le. Pe ka mo tu wa suma tai. Pa ta sia. Ya, o ia mo isa. Sa pa lo ko in le. Le ka ine, dal pam de. La uri, ya, suma tai. Ta tu ya. Kalau patu, kalau ni kaya, kalau patu ini pada le, satu orang sampai tu orang talata, ya, semua pas esok, ya, kalau pun terisi dia, awal mereka tu cuma mau ini, ya, sambil mau tu, asal katu cuma ni, ya, lepas malu ini ya, pemain mau katu ni, ya, jatuh, tapi orang mau katu orang pandai, ya, mesti orang pandai masui. Ya, le suma e kopo, paite, ya, pataro pa le suma, ya, la pa le ba le suma, ma suyo, un va belita ya, awale tato makama ko sa mima. Ya, awan yer malu le tua. Abe ta po ingon nita ya.
lo matu sa mai na langi e lo mai mata mo fio le ka e lo matu pot patasi lo panau o lo lu mo o fa na luega o na luega o matu aina o matu yatu o matu pa taia lo wa le wasa matu pai mana mai yana matu polau mai matu fa tai le tuo e matu po patasi na le sele matu te suba ina o lofa ma lo wa le pai te matu fa o matu wa ia san fia matu te wa fia ma matu lu le solo le carecia o una matu wo me na sai foi matu patas o lima va ia io no fio na to o matu pa tai de su o matu va ia le ani na u so video matu pa o matu la bona ai lo fa tu no o matu o la va le o matu la bona ai o matu pa tai la o fio lo fa le vai lo mo na to le tu ma tu se fa tai ila o fio no ala isi na sa dia awa e fa mo na ma fuo no poto no fa au i le so fa le lo la na isi fio ma tu se fa tai ila o e va wina mai fa ma na wina na wela o te au ma tu le o le sa ma tu e so no le no ta fai mo si di ave de aina o le no le ka si o le tamama tua o tono le ki amo ma le ka si ka kai de tua fai le fa ma la ina ma wela o te au o ma po ti o awa na le ma tu fa tai de tua i te lo te i ta le ni ta ma o aina o le poto na ta ma le ma Lan fa soa sa i fa soa i fa nau le aina.
E mai so le nuku ma le pāresia. Mātou whaatai ka mai, ono au o onga, sa e po ina i a ina mai mātou. O ma whai o na kupunga mai ai nisi, o e ngā rue mo whina whinau, i lau te au mai ngā rue. O mātou whaatai le tua, e ala lo māma le pai tea po i mātou. E mai so le whātuna mana o lau fio o i mātou te ngati soi pua. E mātou no mātou te vi atu mo whaanu atu lo wānu. A wai mo whaira e a mea le ka mai tō tasi. Tua i mātou tō tele i mātou te ngā ue ni whaini. Ma tau tua lau te au ma lau ngā wena. O mātou whaatai le tua. I lo wāne lei whai pēr mo i mātou. E meise o le nganga whaatai. O no isio a ino o whanau. O mātua. Ia meise i lātou e malanga mai atu e pāma. A lātou tiri al wai i lātou au wai o mātou e mawina. Whaatasi te toe sarabinga o mātou te mātou. O mātou whaatai le tua. I la mu whai o mātou iei whaatasi dāna o māma. Mātou te tāpua i atu, mawiwi i atu lau whiu. O lolo wama le lei whai pēr o mātou. Ui lawa te lo teni so wāna ki tāna mātou po lauma. E fwoi i tu waso mātou te whiwhiari e i tu waso mātou te whaanonoa. E mātou te whaatai na tua o umana e saunia. E ato whaatanga o i mātou ki so i whanga nei mātou te ola. Nā o mātou ngā rue na nei so i whanga e saunia e mātou. Mo le langi o umana e saunia mo i mātou la whanau. Mātou te whaatai ka mai, o le so i fua whangaina, o lau o ona mai mātou ui. A wāra te au na lau ngā rena. Telu mātou whaatai ana taulanga, tu tasi na e saunia. Ego mātou noa ai le ana mātou te te hoi atu ai rauti. Te ama vai na nei o lama ma nei so i whanga o mātou pula. Ma ngā rue mo whiu whinawa. O mātou tāra whaatasi. E nei tai au mātou iei whaatasi, ma o ona, ngā rue, o e whauina, o wāne te au na ngā rue. A meso lo mungo o koolo, o wō mai māsani o sā mō o koto. O mātou whaatangisia whaatasi lau e a ngāngo lau whiu. Si e au e whaatasi mai mātou e ala i mātou salia. Si e whaamawhanwhanga i mātou loto. E meso lātou whina ngālo, Maputia na loto whaaloa. Ona o le motu sio le mātara te rai ai mo le mātou te mātou. O mātou te tara lo fio se i e sōwhai nai. E ara le amata ino le mātou saumia nei. O i mātou lava o whanau, na o na mātou mai whātau nuu wālau fio. E mo whaina e na nua ina mo whāna le tele. Kōwhanga uma mo whātina mo uma pa io ai tau. E meso tako inga whare kāresia mo uma nei whātua nei. Kāna lau fio se i e whawina lau whanau, o mātou whanau logo fo i si teimi lau upu polokau, ne i e whaloto tele ina i pēr i mātou. A o mātou iai e tu waso whainatā. O mātou taro lau fio, se i e nau whaamawhan whananga, e e whanau roto whaamau lau. E meso le a ina Maputia, o le tāne sia whaewa noa. Ona le motu sia o le mātanga na lau onga. Mātou te tāwa fo i mo āna whanau o a ina, o lo i atu nungu mau, o lo tangi mai ana. O le maua le ana noa e māputa ai koe sa ningo le māputa mane. O mātou te tāwa lo fio se i reino wha māputa nao mo i nātou. Si o lātou whaalotu tele i nātou, wha māma lama i nātou. Le tā uo le soi fuanga mai o langa ne. Le le so mātou mori ne. Le le o soi fuanga nei mātou te noko mau mai. O umane e tāke na ina, le ana mo mātou ma whanau. O mātou te talo mo whauiange tōni mātou ki au nei. O i e ta mao le nuu sa papito mo ta mā. Ka i tai no muu i e no whaotananga e lātou. A wale lātou māwhitanga mo ta mā nei. E māwhana i tōna mea ki au. Tāna lau fio se e whaungia e lātou, a o ngāna lua e ai na kūpuna mai. I eino wāna nei mo
whalote nei na le ainga ma whanau. Ia whau se toa, tuka i mai se toa e whau au ina. Ngā luenga le leia le nei tamaka. Ina ia whaamia ina ai a ina, o le nuu ngā le kālesi. O mātou talo, o mātou a ina, o tau le mātou o wai whātasi, mātou mōre maue. E iai o ki le nuu o mātou. I e whamihia o e tabai le mātou saurina nei. Mai awe no nā mutanga se iau o i tō tāi. I e iai o ki le nuu o mātou. A mai no tu tele whalo tele nai mātou. A mai no ki le nuu ne ia ki le nuu ai o mātou rawa. I au mātou loa le tāu o le saurina. Mātou te whaamawai atu ai o mātou te mana. O mātou tāurina i lau whio. O ai o mātou whaame tonu tamai. Nasa mātou tautua. Le ase tausi ala whanau. I le tamane o le tau lau. O le ato mātou tāro o kio se i e le whamia. Whamahalo. Le whanau o le mātou marau tō. Whamahalo o lune. Mātou te ore a te di swaka pa ia o wau i Jesu Kirisi. Amen. O le whaitawina le atio paia le tua. A wāki se au kisiria mo tātou o tāwia la lau ona. E tō matawina e le tātou wholaua. I le neira wai tau. Maua le tuki romano na tā uku e vanu. A ona whai ko tō sumarvanu mai tō sumarimba. O ke fia whaitawina a mai a lea o na tātou kua ti i lea i le kusia tēnei kou i kusia whaalinga i longa mata au ko sumari whā a ona koi ko sumari rua mai sumari tonu. A wālo o mauti loa e le mawhaia e le oti o le ola po a ngeri po a riwi po e mālosi, po mea i nei o na pō, po mea atari, po mea mawalurunga, po le lolopo, po se tasi lama mea o whaia, e le mawhaia e iame, o na whaake e se ina maitante, i le alofa le atua, o lo tātou, o lo ia Iesu Kirisi. Tusa whainga lo tātou supa, a ona whai upo skumare rua, mai skumare tōru. O le bere nei, wai ai o sa'i la upa ia, o le bere nei wai ai e o tausi, polo inga e tua, mai whakua tua, ia Iesu Kirisi. Na o whaalong fo i le leo mai le langi ua whape mai i ankeau. I e tusi, i e oti, o e oti le rii, e a mata i leion fo. O le anganga. O le anganga, o whetala i mai ai le anganga. I na ua rātou mālo lo i a rātou ngā zenga tīga. A o rātou ngā nueto. Ma muri atu. Ia te rātou. Whamia mai a tua e whaitawina o la nasa. O le alo ato nei mo mau. E koe lewa noa i whanau. Kume a rawa whau. Sansoni o wai pasoso ina o tātou mo mau. Polo fatu ma whatalo whai nei tai au. O whainga toki e le tua. E meise o le ia mawalunga ua saun. U tātou nū. Ki o le saun whapito mo nalo. Tua i to whinga. Salivalasi.
tu sa mau mai tu wala sia patalo foi le kalisi pele le tua patalo foi yo mato wa inga mai sam tau pal fau sole tu mai ta i mangaf mau pu alo tai malelangi au tau tanga ia te ele moenga mato wa inga mai manono to foari to luo tu la fale o pu fale manono ainga so mato tina pai limba tanunga manono patalo fatu ya te ulu matua o sole alo mage to salvalas a to foi pu Palu di bain lepa. Masalo oleh a mata ia le mato molimau isio mato tamba olo cap wa mai ma salo mai e Australia. Le Afioga ile lo sa o ia Maposua mai folitua por tina ia matai. Amaia ia ona so atu lea ma molimau a whanau o le toiina lea si o mātou tama. O le aso nei e leo se aso whanau noa o le aso fia fia. Amene, aso fia fia. A mai a molimau a whanau a Maposua, ia o na tuatu leo le amanoa i uso Maposua, o na tua whawhine, ia moni a lātou molimau. Ia ma whaasolo atuai i tātou ainga poto poto. Ia, ai mai se paanga. Ya. Ona o lea le i e lei fisota inga ia o lea o lea o te wala watu i se utolua o au nei o le ulmatua ana ma ala sanoa ia mese ia se whanau ia sumai manei o le teiminei o tātou molimau o Maposua tele ai Maposua tangalo tele ai Ainofu Ierome na soifu mai le aso luas ful maleono November afe iwa se lau fas ful malfa mai tuua nei le malo ma wala au le atua i le tama ua fitus ful malvalu ia ona tausanga soifu mai I ona tua a e pe ona iai tua le tātou pōkalame o lo iai ia sio mātou grandpa Maposua e Sarah Ierome le niu fatu fausia ia ma mau au le ia taua ia mai sio mātou nui manono ona soifua mai ai lea Maposua o loanga iona tanga loa tele maa, Maposua tanga loa tele ai Ainofu, Maposua tele ai sila, whawhawina Ierome, au siwa aso sili. O, te tausanga e awhi iwa se lau ono sumare iwa, na whaipoipo atuai a whautu ngā tangi, a toa tuua maali i loropo tanunga manono, vai lima mabawala. Ona, mauai leo le whanau e tofitu, e matua unei, leota, la whau, taunga wa tele, samasoni Ierome, o tangaloa tele tawai, ta ala, petu, ia, tofine ia Eleni, tofine ia Sotanga, tofine ia Wauau, ma tofine ia Utuangiangi, ia ua maliu, e tofitu la i mātou, ole au whai o Grand Kids na soifua ia pe tupu mai i toina nei po tamai a Maposua ma so mātou tina ia whautu ngatani e tolu sfulu mai tolu Grand Kids fitu whanau tolu sfulu mai tolu ia whanau a la whanau ole
whai o great grandkids po whanau e toa ono. O le tū whatisinga o i lātou na whanau mai e ala i le alofa ma le pamnianga le atua i mātou pere i a Maposua ma whautu e whase fulu ma le ono i mātou na ola mai i le tamane i a Maposua i a mai se fio mātou tina i a whautu matau. O le atu le mnoa nei whanau ia o salamot mau. Alofa. Alo ingo Solomona. Wa o le matua whanau Maposua. Amalulua tutatua ofia. Wa o matou le o mai fafo. Tau le whasa meua. La wha peta mi atu ai lo mai mau. Just want to say a few words about our grandpa. On the 30th of December, was my birthday. I turned 29. Supposed to be a happy day, but also this day we received news that my grandpa has passed away. On this day we were supposed to celebrate my birthday, but ended up mourning the death of my grandpa. Today it's a sad day, but also a happy day, because today we get to celebrate the life of my dear grandpa. I thank God for his loving arms for protecting him throughout all his years. I also thank God for now that he is resting, because he is no longer in pain. Growing up, Grandpa would always visit us in New Zealand. He'll come stay 3 months or more each time. My favorite thing, me and my siblings, that we enjoyed doing with my grandpa was playing sweeping. This was one of my grandpa's favorite games. He would always try and cheat every time we beat him. He always joked around. He was a really funny man. Always trying to crack jokes to make us laugh. He will do everything to make sure that we were happy, never sad. But behind all that, he was a very, very humble man. I know all of his grandkids were here aren't here to celebrate his life. So, on behalf of all of Maposua's grandkids that are overseas, Grandpa, a Grace, Salilo, Ace, Pautu, Toa, Ana, So'o, Masua Manaya, but also Dylan, Sam, and Kathy. Grandpa, Emmanuel Malanga. Until that glorious morning, we will meet again. Whakatai lava. Tai la mula kua. O a kuele fai sa mori ma. Ya te o musu mai na kanga mo kua. Ka ula kanga fai sa mori ma. Wa sa mara ing.
Ainofu, Ierome, foi o le pele ko ingo. Whanga kukonu so ko na ko I kaika, I le fisipasa mo, I ka mo whai pēr. Mali kolu vai aso a kea, mako mai I Samoa, a wale, se mako ki ngā makua o mau. Wai fulu sanga malo ronga, ia me se fōri maka mau Ainofu. Ia, I le vai aso a koa na mako mafukai mako ingas maalosi, ia fia maka a. Peikai, koe mako fo'i, o koe fo'i Australia. So se kaimi lava ki Sausamo, e whai na kala lea ma o ko inga, a maarusi Ainofu, ia maarusi whaia. Wai pusa mai o, a peo kaimi mo guore, o koe fo'i Australia. Me koru asa wa u, I kong wharema, o moe wharema I ma o le siku, o le o keikai. Longa lava le vai vai. Whai rai aso, rongo mo kaukonga, e ka I umaro kaukonga, o wao kuru kerefoni, wa sauli kala o maliuga, Liu tama. Ma whaula ia, kemi mo morero o langa o vai vai ai, o le wharema, o koe ma whaura maka. Ma losi ai wofu, ma si foi no vai vai foi ia no vai vai foi ai olo tamae se tamae ma lo si lava le lo pakukuri a pua mua lava le pua ia me se foi a inga no fanga o upi muli ia na rapu ia maua no sa panko very to bus Olo kapua mai Australia. Ia roa whamaongi ma roa whamani hapua. Kānunga miliu ko inga ukua ia ke mawhauwhau ai kua mai au, mawhauwhau ai I onga whōringa. Ia whinga kālauranga a seple malo ronga ko inga peika. E rei lewa akunga o ai ma karangoa ma wai ma kala makoi ia ai umaro ro ia tama but other than that more feeling more may rest in love, rest in peace to the glorious morning Kaila mo mo Kaila O te ilo le atu le vanoa nei e tātou wata mai Australia ia so whawhonga pasisila I mon mau sio mātou tama ia mapasisila whawtai Ano palama tātou apita te mina ia mai sio bufa e wau Maposua sila te veikai I dona whāra tānau, mai o tātua I te Maposua, I te Maposua, no pāpāu so whāra, I a tau sā, o whare mōkumaka, tātou mai whanau. Mātau e te hono, sua lawa e, nusu ia Maposua ana kasi, Iona, Maposua ia tana lua maa, e Maposua ia Maposua, tana lua tere ai no, ia ano, maa, Maposua, Mato uma lima, é passar o fogo, o bolo ora sai, quando vai o mimo não se ainda. Não sou a Maposua, ou seja,
matu panua i whaso. Aro, maura tō sinai mare tinare a paotu mare no kuna. Ia o se tamari e marosi i tino, o le loto man matu pau, tumu de lo. Ta mati nua e ia o iaise ia ai mo mato, na iona matua, ma ua po i masi kāpālau, o taua tia e mo matua ai. I ngaro runa lelei maruna lo, iana whaaronga, hele i na susuani i le tusina o maua. Ma pai asto, le pai mo fili, a iei ara mea patau i pia, uai, te maua inga, i wala o inga, i mea tō, ia mesi po i mea masa pai i pia. Po mai, ia mai ia, i pia fasi maa moe, i pia o ia, ne pa pe nai na sania. Ia no ruso i se matu, ia ai na mo matu matu. Ia vai dua fasi maa moe pi. Pa ia i te amo se bua bonga. No tinua mo bonga se matu ia ai. I nano una roka marunana ne. Ia ua magia ma ua matana i tutu ia stari. Pastora Luso nuna roto marunana ne. Tuli mai dapat panau ia tanfau ta'ala ana kutele ia na i o matu menjadi air semua orang biasa matu air biasa sekas coba ya berikan kesapat dia lalu menanggung pemenang wah menbiar matu air orang tersini kini masih sampai todo mercadecia, você foi na uma sua, você foi na uma dia, ia a uma dele, a uma questão de soda, foi a Maposua, uma família, uma área, uma piada, não uma Maposua, tapi saya uia, ina tusina, ita maaina ina otino, e vai ser una alofa, ia uma saya tampaya, a masa no grupo, o sui forma tuna e masa maso. Tesom, veio numa dia maso, maso pana. Tapi aku mendia lana panau mesti lana panau seorang aina orang cara susi ia cepatnya bah dia lupa tua saya punya rumah tapi dia usul saya lupa dua nanti dia rumah ai rumah mendia ia masuk pada ini malu punya lupa kalau dia dia yang tua isi satu lain mereka mau dia tersiap satu pandang ucapan itu satu dia tahu semua orang lain satu tapi ya sudah satu lain sama kuat
Nah, pai dia usul. Mau nak dia ibu dia mah. Siapa? Dia itu satu hari, ayah dia. Dua ini dia sini dia. Partido. Não foi uma olhada. Saya não ia ocupar o lugar aqui. Se começar no dia, irá ocupar agora o família, o família. Já eu vai ainda para levar para esquiar e a para se fazer tudo isso. Tudo foi e aí eu já tinha muito roupa para lá sanata se na tudo sua todo para lá eu tô uma família para lá seria isso eu tô uma família inteira já não pode se vestir não se faz Why so long here? Even satu, saya punya pendapat tua terus yang tu sudah parengan, saya itu coba tadi ibu lihat tu yang satu buku yang periawan, dia itu satu. Wali palitonu lusto mani tugana ini mengira topa como mara posida ya laku ispadua diana tidak mengesan saya fama harus kemudian dari mana bunga ose paman tunga ya satu ubah satu keluar Lihat sebenarnya dalam sahabat ini dengan tatuan mungkin naskan roti ini pada boleh dia secara baik bersama satu hari dan satu bukan kalau boleh lalu sesasi keamanan ini awal ini boleh sebenarnya Fale com ele, mulher provada, montar no esquentar a passar fora, tá no vai ser para nada para a roupa Maposua, Ierome mais parado, você sabia, vá e for. Wa una pakalo fatu le katai kato saunga le kanao ya pena le tua papea ia malu tato afia wa mfai na poto mai wa patasi mai I toi saunga o si o mātou tama
Ia, o au o le rona rua, o le whanau, Maposua, Ainofu tele ai, kangaloa tele, Ierome, ia o rua o Savae, Solomona, Tahaloa, Ierome, pe ona whailo atu o le usu matuea Samsoni. Ia, ia le anga lei o le tua, arona alofa i ona pule plantatainga, ua tātua au ia ai le nei tai au, ma le manuia. E ui ina ua tātou whakastasi nei tai au, ona o toe sauninga, o si o mātou tamā. Au te mori mau ati a lea fia ma lea whinga luenga lea tua nei tai au. O le aso nei, o le aso o le fia. Pei ona whai mai a le pese, this is the day that the Lord hath made. We will all rejoice and be glad indeed. Amene? Ia, ele tele, ele whaia sa o mori mau, i le mātou tamā. Nanga o te iloa, o to iloa uma i au wina, o le to inga, o si o mātou tamā. Mai, o au fui, o fia lava o loto, i le taimi na mātou mafutai, se ia o mai i le aso muri muri, o rona saifua, ki e fia whaftai ma pia e le tua, ona, o rona whamanianga, mo si o mātou tamā. Ai, avea le, I take this opportunity to thank to each and every one of us that are here this morning to witness, and we come together to commemorate and celebrate the glorious day or the happy day or the last day of our Father on earth. I also acknowledge the viewers, those come together on the live stream from each and every part of the world, wherever you are watching. May God bless you and have a great day. Thanks for bringing your heart together with us to celebrate and enjoy together the service or the last moment of our Father, Maposua, Teleai, Tangalotele, Ainofu, Ierome. So I wish you all the best, and God bless and give you the courage and happy while we enjoy the last service of our Father. Our timing day, o le atu ina atu i ala vanua i leo mato ainga ia. O le mato ainga lea, o lo isi Ierome, o le tamaitaitonga, ia. Na maua le mawhanau e toa lima. Ia, o le matua lea, o lua su whaanu tausanga, whainoa i leo mato tina whautu. Ia, o le wii lea, sifuru ono tausanga, o lo ngai noa o Salesa. Toa tolu o lo whatangi mai Australia, o le mausi awanoa o mai ai, o tama i ngoi a Kileni, o lua sifuru ono tausanga, o le tama i ngoi a Samsoni, o sifuru malawalu ono tausanga, ia ma le princesse o le bato ainda. O Carefree, hei Moana, Ierome, ua lua sifuru malitolu ono tausanga, ia whamanianga ana le atua, ia te au, a wala mai i lo mato tamai a Maposua. E ala tu natu e no e mato ai. Whaua watu ai e laku mo mau. Ia, ona whaiui nai lea, o tai. Salafalava. Greetings to you all. I don't know, it's a mixed feeling today. Yes, sad, but I'm so happy to witness the love of God that binds us together. What a joyful day. I know my husband wants me to speak Samoan, and I will do it just onto the Toinga because he really loves me. So I'll try my best to say my speech in Samoan. But
loa tua se. Malau whaalo lama, o te whai atu sina mori mau pupu. Mori tama leina, ia o Maposua Ierome. O lo ingoa, o lo isi. Like he said, o e to'olua o le aulelei atali'i au Maposua o Tangaloa Solomona. O Maposua. O se tamaha ana malu, maanga lelei te au. Maloto alo fatele. Pe au sao i Samoa, e whai lava ia te au. O te alo atu, e talanua mai a. Pe aua le alo au, e whai se whi au. O na e to tere le au whai whi au. O le tamai, o le taime muli muli, na au, Sawai, Samoa. E asi mai nana mai, ino. E le au te malanga, na au tangu. Ai tui, se teu, funala au, ma au atu, ina, o whai atu iai. O te alofa te rei te oi. This was on Christmas Day. Lei Lord, lei umi from Christmas he passed on the ferry. I feel fearful for todo. I ata metia. I'm always feel fear. And that's what I'm going to carry. Ilengaba. It's a matango fear. Matata, ita. Ele lope to sawa o le si ser atu. Tama a fai se o maua ma whanau. Wha mole wha maralo mai. Ia maduia la malanga, my dear father-in-law, God-fearing Tama. Maduia la malanga. Mauia ngofuanga i le lani, mātou te alolof a tele atu. Mane whanau myself, Dylan, Catherine, and Samson. Alofa, rest in love, rest in peace, Tama. This time. My name is Salesi. Salesa, what my dad said. I'm sorry, I don't know how to speak Samoan. I just want to say a few words about my grandpa. He came to Grandpa and he stayed at Auntie Saul's house. And we came and visited him with my sibling. That was my first time
Grandpa, I love you and I miss you. I might be on a better place now. Aloha. Talofa. Aloha noa o eni pautu Ierome. Wow. Maposua. Tangaloa Solomona Ierome. Praise God, to whom all blessings flow. And praise God for the day He has given us to celebrate the life of our dear Grandpa Maposua. I have so much vivid memories with Grandpa, but I think one of the many memories I will always cherish, my first visit to Samoa back in 2008. I came and I was so homesick. Because Samoa and the islands were all a whole new thing to me. But Grandpa Maposua, every day, every night, he would come and sit with me and make me feel at home. He would make me play cards with him. Sometimes take me out to watch the Fiku and them do the umu, just to distract me and make me feel at home here in Samoa. And the thing I cherish on this trip, every evening, all the children would be busy doing their own thing. Grandpa Maposua would sit in the living room and start singing a song alone. He would start singing. One child would come. And as he keeps singing, everyone would join in the living room, and the song gets louder and louder. This was his sign of calling the grandkids together for prayer time. And I think that's one of the most important seeds Grandpa Maposua has planted in my life. To always be present at home with the family, call them together for prayer time, and teach them the importance of a life with prayer and a life with love. Grandpa Maposua, and laying a lot of one of my last and encouraging memories with Grandpa Maposua, before he got sick, he video called Dad and they were talking. On that Sunday, I had just finished the service and Grandpa Maposua asked Dad, "Oh, what are you guys up to?" Dad was probably like, "Oh, we just got home from church, making food to eat." And probably Dad told him the news that I led that service that Sunday. Grandpa Maposua asked Dad to talk to me. As soon as I got on the phone, Grandpa Maposua started talking. Although I really didn't understand. But when the call ended, I asked Dad, "Oh, what did Grandpa say?" And Dad said, Grandpa Maposua said, "You have a really strong heart, because only people with a really strong heart does what the Lord has called them to do." And so that was my last message from Maposua that stays with me.
and will forever continue to encourage me in my journey on this life. So Grandpa Maposua, thank you for the humble, gentle, and loving person you were. We're happy that you're no longer in pain. We're just crying tears of memories and love for you. But you've gained your angels, fly high and rest in love until that glorious morning. Taftai lava, my Lord. Kalau faham saya boleh noa sebab awak supaya ini sangat terlalu ainga. Ya, buku wan mak tu cala. Jadi awak mai lungai ni lu tu lu malah fana awak mau foi no fam cala ina cala. Ya. Awak betul pitu la fana awak betul sili po feo yai. Samsoni, belum semale tu waktu. Ayah kau ilang fana tau si lelo no fo mai lalo, pamon mole angai mai. Kalau ai ngala ing pitu sili o to tele fana o Maposua Ainofu pautu. Ya, kalau jodoh am cala, oleh fina to ina to flele, leu fai ya tu so mau, Maposua Ainofu Ierome. Oleh lile tua ingoi ya Samsoni, tiloa tau so ya Samsoni tua. Ya, malak fana umasang ale tolua, malak fana tau sile tua tu, osina Ryan. Ya, ma angel tu so mau talo tele ai Maposua Ainofu Ierome. Oleh so ifuanga ngalue o matu tama. O matu tama tanga tai pito isili ona ma baul fanua ngalue lauli. O matu tama ye no na fanua ngalue ta o ngaumu. E pito isili ona ma mau fanua ngalue lauli. E le son fa tala mai e lan tala ya tai ma tola fa na fa mai saula lo malana mo ngakal e tai tolu talo in ato ai fe toi mato ino le pai fa pele la ya ko ha ko lilo fa ya tu to ino fa e susulu e fa betale su e mesta mo fa ne a tu ila lo no fula na venga tasi talo mai le si ato ma talo le si ato fa ya ila mo nga le pai fa pele mato tama e ngalue fanua pito isili on mamao lobi. Na mato na whaingaruenga lo mato tamato sanga tasiva fit whato sanga nan whana weftu bea tu atu. Na whaingaruenga se leo lo po i le tamai lo toa New Zealand, a komsina New Zealand i malifa, na tai ifo le palsa le kalesia e negangi. E whaingaruenga te whanua e leo. Ai leo po e po. Masani on mato wo ya mo so mato e mo moli es tipo ti le fiaf. Te mo moli e se fali fu. Ai no foi na lo mato toma e toma ona o musima. E tu no ai sa no fasi me ai. Tau sa ile stupendo si. Am fai ono fa pe atu lo tama o le loi. Ona lona ola fa putu putu. Sa fa putu I lona ua se tulo le afia. Sa fa putu mai ai o ngā umu. Sa fa putu mai ai sinai. Sa fa putu ai fasto. E fa putu I lona ua e tausi ai lona ainga le ngata. O na matua, ma lona aina,
a o uso matua whawhine, ma uso matua ngane o na matua se tulo. E o lava ia te matua le whanau. O lana whaputunga na e pe se loi wa manui ai lan whau. Wa sapi ai tanga loa, wa o au le leisi siria. O lana whaputunga na wala popo ai o tua whawhine. Ni ia le atua i se tamaa e pe o Maposua, tele ai, tanga loa tele Ainofu Ierome. Ala no tanga loa whapela nei le wao se lauri o samtau. O no ingoa a toala, o ta whai wao esi. La auli al mai le toa ta ala fitu oso mau Ainofu Ierome. O le ingoa a toana ta mare tau talatu. Ia, na matau na whatau ana ka pisi le ta'ua le mātou tamai a tele ai Maposua sila i le maketi tuai aso iau te noa tau te sila pia. Le no fuanga le sa iai le fui mou. Le no fuanga le sa iai le oto swift sama sa ni o tata ai tātou. O le no fuanga na sa whatau e ka pisi ma kukama matamato alo tinamalo tamai tau si e mātou. O inasa iai le maketi mo mua. Se yo ina sifin maketi mamatu savalalo. Oh ai o matua, fata se mamatua. Ta vai nga umma yala na mai tanga lo eli ma tanga lo yesi. Nai nana o yela vai nai. Se yo la aben maketi tu langa le sa yai talwa. Sa o ai o matua. Mafuala o yo le loi. Ina o mo na whainga luengal mātou ta maa whaleo leo pōma teo whanua i Mālif. Na maua le office o New Zealand, Port Commission o New Zealand, ta mai whanua le lata. A e anga e te ali vai lima sa iai whale whonga whale lua. E le mamao mai le whale tali māloa in South Vermont. Na whainga luenga teo whanua i nāl mātou ta mai na wasifi mai New Zealand i nā, e whanua nā. Se iau ina whainga luengal mātou ta maa i le whanua New Zealand i Wawala o Vailima. Lea iai le vai ngai nofo mai o le sila ma ua langa ia mai la tona. Ina ua maloloni tai alo mātou tama. O le taimile na fausia e toi ina so mātou whale maanai ai o le whale. Whale lau papa le lei. Fou maanai a mātou fia o mai. A mātou whale nā whatam ia mālai i le lua festival ma le ono. O ngā luenga nā lo mātou ta masa whai lo mātou. Mai whaftai le tu. Sao mātou wola mai se ta mā e sili lo nā lofa i lana whanau ma lo na ai. E le stala la vaenga i whai alo te manu tai. Manuia sau ninga whaftai. O mua na whakalofa i le taitai o sauninga, whapea le paia o le awhaina menga, a le atua o sao atu i nei. Whatalofa atu i le paia man mamalu a fia putu mai le nei tu la le aso. E moli mawina ia le aso fia o si o mātou tamaa. Ai lei faia se mori mau morta ma. A tang mai i tuangane le ua mai a tuara to mori mau. E to tele o lato ai ngoro fata si mai lato i le nei aso. Ai pe tai o so tanga silipa. Wale mawhaia na awai mai ia si o mātou ainga ia sula mānai a sa patisilipa
Whapea sia ma whanau e tō ono. O lo o taputapua I mai, matui mai le mulipanga I Australia. Ai wa avea e whai mo mato sui. E moli mawina I ale aso fia o sio mato tama. Sa o te talo la mai le atua au mai lo te tele. Ai o te whawhitai le atua. E ui na mano lo sio tama. Po sio mato tama pele. Ai o te le whanoa noa. La mona le fia. La mona le whanga e tia. O na o whamami yanga. Na awina mai e tama. E mawhai o na o whamitalaina ia le soifua o siok tama. O ia o se la au mawhala. O se la au na te au maia le o ke sene. Mātou te mana vai nai, ma mātou mau ai le ola. O se la au sa mātou malu ai. I mai le bebela o le la. O ia na te au maia le paolo ia te mātou. I le tausanga e lua fesfu mai fitu. Tam whai whapupu atu se moli mau o na e manu I le taimi. Na o malanga mai e nei Samoa. O le taimi mua nei. Na malanga e whaatasi masi o tama. I Canberra, Australia. Sa iai le moe mitinga. E iai se taimi o te sahu ai ma te watu. Whaatau nuina I le lua fesfu mai fitu. O se malanga fia. E ui na mamao le maila e fia na mamalanga ai. Ai tau nuu mawhai na malanga I le lau mua I Canberra. O lo o maa losi lava ma fia si o tama. Te ro taimi te whesili atu. E awa e le lava. Ai whai mai le ai. Manai e ta malanga. Ia, e ui le mamao le mea mātou nonofo ai ma tau no I sini. Mātou e malanga I le isi lua ma le awha I tu la I le lau mua I Canberra. Ai le ai e maa losi lava ato ina I le langona le lava. Ia, o te whaftai ai le atua, maua le awa noa. Le mātou mafuta ai masi o mātou tamara. I le nā fo I tu o le langa. Malanga mai I malanga muli mai lava. I le lua vai aso taguai. Ai le imano lo si o mātou tamara. Ona o sau lea o mātara noa mau whai ai. Le so e o sau o te nofo I nei, ia matausino mai o ta awatua mai. Ai whai mai e tala a Maposua e tia. Whaai ai so. O au, ua whaasolo ina tangata matua, lo o langa. Ai o te alofa I si au whanau. O te alofa I si au whanau la iti māsanga. O te manao I te oise o whine. A le lua vai asu. O na e toi fo I le eva ai si au whanau. Sta tu whisiri no mawhawhau pe ai se a. Ai na toi tari lava no mawhawhau. Oi e moni ale ala fusi o tama. E lofo e wha maa o ni lava si o tama e nato. A wawa I ai loa. O ia o tangata matua lon soifua. A hato anu a leva lava o nei a sila fia. Ua lata mai lon taimi. E ui na tasi la so taunui o ai ta watu o manolo. Ai whaftai le atua. Na maua le ava noa. E mafuta muli ai. Ma fe tala noa ai. Ma fe whaaso ai la mona. Fe whaaso ai ia fiafianga, whanonoanga. Ia. Ai na whaamanuia mai e foi tamai na taini ai. So, ia tama. O le amisia oi. O le amisia oi e te le te malanga atu tātou te tawhai oi nā tulu. Ai o le amisia foi oi. Pe ai mātou malanga mai nei tā mua. Ai o le tatalo,
tafi mala la whainga malanga tama. O lo momoli te mai alo whaanga o si o mātou ainga. Sula manaia, pale sa pasilipa, whaapea si au whana. Sa lilo, eis, whaautu, toa, so'o, marin. Princesa le ainga, ia Anastasia. Ia e toa ai alo whaanga o si au whanau masangi. Ia Marcela Sapati, whaapea noa Samasoni Sapati silipa. Ia, tutalo i le atua, ia whaamanuia tele i le awhia o potopoto mai. Mau asuru no whanga mau i le langa. Ia ai ola i mātou i whanau soifua. E neu suela o whai ona awai mai. E tā. Ka toro atu ti an tampi. Whai mai ti whai ngana mun bau. Eiki. Lo wa whanonde. Smu mai pela mun bau. Mai lava lo tutua e mo wa ai o anga be ma de sa fa e tu se ma tu ai o sto in a malus te ina va te so su ka kuma fa o se e mai de belo le la o fa sanga be nga ha e mo na o se mea fa le tu ni temi no o toi foi o te toi a temi mara o te sau e asio o na mau tau ape a ria atar e fa ma o ni la wa o so fa e ina na ta su ai ga mana ai pizza malu roi ina mo mawatsa la mo malu roi vai la vai susah o vai o te alu te se asiu e vai o te sau ele asu tofi o le da la vai asu sabah ele foi o mato fanga lo ina kalau hal ini kau kan lalu fasa apa yang kau baca lalu fasa foi baca yang manusia cene lo malu sefu ini manusia baik kalau bingung wow ausruak ai foi lo pa ai nga pensa eu te le la agora pa ai nga mai bunga no ti ti o time wa wa lo no no fa na ia pensa eu termine ia wa wa wi ia fa na wa na wa malo ore so la titi o wa fa na wi ya so mo o te sema o se tema
Sa si iwa bat fa. O te whanama. Whatu a tolu wa ia so tanu o na malama lo tama. I pua ngāri tino sa te ngai paia. Ma amasala lo tina ia te au whai mai. O lo mi ngoa sa tu e whai ngoa ia o pua ngā. Peta. Namana o lo tama e whai ngoa u ile inoa o lo na tina. E ana mafua e ona whai ngoa u i awa ai. O te whapetai ai lai lea sua. O na semani. O te rewa ai i lo tama. O lana punana ta inga i si o tama. Le ana mafua ai ona to o le mato mafutanga. Ai o te tūla i a fia whaaleo le anga whapetai i a te ina tō umalaba ai maise i a sunga i whawhiangainga. Sa pāwa noa ina lo o tō taimi. Kata ilo mātou ta mā. I numo le no whaari i o le kua. A te mai ai o ia mama i o le tini. I ni taimi sa ngasi ngasikai. Pāwa le ala o mauna o tūla i mei whai. Ai ta mā o te alo whatele i ate oi. Anu i ala o malo longa. E mana tō leo a mai ai a ia mōni mau a alum whanau a le sunganto ina a Maposua Tangaloa. Ia o le lava mātou te mui muli po kalame te ona tuina mai. Ia pitai ia il manatu ele ia se family service ale ainga. Te loa o lea ua whaonga ia le sauninga le nei o le whalausinga le mau e whai ia latu mō le mau. Mai tauina fo i mātou lunga nei e iei nisi o ainga o lo whatasi mai o e sa malanga mi whafu. Ia tuatu ia manone i rua ia e whai ia le mō le mau. Ia mai a o na tātou se ele mō le mau le nuu. Paul Kalame pitol mo le mau le Karisia. Tātou tu atu le avanoa ia le niu ma tātou lana whanei. Ia e whonga nei mo le mau le nuu. Ia e sauni mai se o le Karisia i tu atu mo le mau na. Ia o na whai u lea i mo le mau le whiwhi au. Sunga ia pasta e siak kia whai masui. Pasta Mose Haro tātou te leo whatas. Ia, le avanoa lea o i mau tau i ia, tu atu ia o tau, ia me voi lelo le minute ma le afu. Whaftai le te sanina, ia more angana ia fo i o. Ma tau ia i to matai o tu atu, tu lau le whare tua. Ia, te rore o uma o na pa ia mamamanu, tātou muu, ia me se po mangafi. Awan tu langale la o ispa kalango no velar fa o te fa tu ro o pe ma wenga ia fa tu ro o yo to malu fa yo na fio mai nei a sa ni fa toa io te fa tu ro fo tato lu pele la uri na fio mai sa va pito fio mai yo walo fio mai tu ia te lu fa pe foi na io sa valas ia me se no malu ia tu ala ia fa pe tu sa mal por mori mal tele tale ni to ina nei o to ina fa muta o to ina fai fa to anga la uma fo to ina to le Karisia tale ni na to ina mai si vai na ia pe ona sa no ia alo ma fa na fa sina ia Maposua. Kere vai au ma sai se la fa ia a Maposua mo na uso mo tu fini o le me pitsia na tau ia ile se se inga sa vai ai au te lofo o le amato fa au ua le vai na tau tu no ma tu ai ile vai au visa se fer fanio o Maposua ai mo fuma o
ona usua ia me se ia e la tu fili to tas ta ua foi lea le sona mo mato ia wa ia man ia se mato wa ia na ma fo ama foi leo mo langa mai ta ua ia te ua ia ma usua ta fia malanga mai foi inisio ala velave ten tu na diu fo usa ma Ierome pe tai usa va no are ava no ta ua le fai no malanga mai ile ngata pe tai no Maposua Ainofu ile mai ile le usa va no fo io no usa ua io va ai tu ma mau jo usa le ua ta auto I jo ma to wainga ia o se fuanga fa pena ma o sa ninga foi fa pena e te tangi ai e te atai e te ofo fo mai te tei ai I lau fa fonga fonga ia I mo mau ia teno risi me ele faiana si la fia e tangata au I e te si la fia I si secret e te le lomo mua ia o lo tapu ai me foi ia te mai a Maposua sila ma te mai a matai a tau lima ai me sei nei o matou ai o lo mo fai na live atu ia tatu sa lima o lo mai mo fa mo fonga mai I festo ta inga te lo va ia ise na manga yo ia ka vi ia le tua ona e o mai la ta mai mo fai o na mai mo mai ai ia le langi atu I sa lima lo fai nei sa mo la atu e mo fai ona pa mai te wai o le tai mo te le ina I tu la to le tatu sa ia ra tu atu I tu fa fin nei ia o fa tu le au ma le tu mai tai I sa mo atu Talo falava. Tu tanga I mai no nei. Te loa tau lava mo tu se fia pangalo. Tanga loa mai no atu. Yo tu nei. Ia. O matou fa na o uso. Ia mai mese ia. Tu fa fini o tamai na sua. Pe tanga loa Karen o le tama au siba. O le tu fini e titi lava. O tu ina lea. Yo ma o tanga loa. O whanau, ale uso matua lava o Maposua, o Maposua Ierome. Ia ma o buun talapa, o le awhine o tangaloa maa, le isi uso o to ina, ia mani, a wawheserika, ia o le tari o Maposua sila, le pere tosu sila iai. Waisina o tala lai titi lava to ina, Te no le tele ni sainga pe o tu fa fonga ina fa ilo atu si uso ma tu ngani tu na ya ara o ya na me o te ka o tu ta no le ta u mo o tu ina o stanga tu tu ma wala sa o le o se ya o ta u le no mo ma ya tu ina ai ma le tu fo tu spai ma tu spai am yelo e luto maulanga waia. Ah? Ioi. Ya, le sona au ngana sa mumeto I luto maulanga. O le isi mea, stangata le tau so, le isi so o folo na ba. Le stangata e so ona tautala. O stangata e anga maari, e fai tala lusi fo le staili. O fa longo iai. Ao foi na ponto le carecia por o mato ai. Eu sou mais tala tu ina, eu sou mais ai e pei tala no estamos ai o na vina ia. Sangata sa. Ai tu se me le fia. Ia ta ita pose fai sa o la foi ai. A leo o te sanga nei wa. O le tu poi me le a te sanga umala ma te malanga mai wa. Pea fai le malo longa fai si au fai no tau sang. Lo sa la ia. O a fai e fasa pati e vai aso ma tiu mai.
O le whaafoina sa pati mau te mutu mai ki. O le whaafoina sa pati. Au mai e toi ina. E munu munu me e tau ia. Ta isi lau tā la. Le whapela o tangi me misi sa o se lau tā la ni tau sang. Ai ono o te whai atu e tūlau tupe. Ai whai mai lang tau. E te lene o tupe pe yoa. Ia ma tama ama hono mai. E le iluala ma tu whani. Ia ai te mana tua e pele, tama o te whiwho e watu e se, I lo wala ngona o ioro tama. Ia e mus, pena, tūlau tupe. Ia tele o tupe, e tama whani, ia ni mai e tau iora lana tupe. Ia o nua tua ina tu tele lana whanau. Lafo mai ana tupe, mena lo te, tasina minga tu ina o msio po, ni tau sanga. Ia. Ia tai tonu o le whaamungoe no tātou tangata keusianga. Ia pe amuai tātou marulunga tuna mau. Ia lo ia tātou whaamungoe sili o le langi le maleo le whaupau. Tai tonu ia hapu atu ia Maposua tuna mau. Ia whaatari ia le asu a whio mai ai le li. Ia whaatai o sapu mau nā. Ia le atu se isi lau maenga le yoktua. Patuloku le te tai o sauninga, ma le malo le au whai ngawenga. Patulo I paia. O ainga na rua. Patulo paia o le mato ainga sa Maposua. Patulo po I le afia mai o la Afioga le niu. Paolo mangafa o wo mai masani o tatou whatasi. Ono le tu o malo le Afioga lalo sa Maposua tangaloa te le ai Ainofu Ierome. O le uso o le mata tama tangaloa ma o te whanau mai ai mana yo tua ngane I tō. Ma liu tangaloa ma ai le iwa tō. Nā rea ngawale o tō ina se mata tama Maposua. Mata te whaatama mai ai. O Maposua lona tolu whanau tō onu Maposua Ierome mawao au. O maliliu le tō alima o te o anko Maposua sila Ierome o lo soifua pea. O se tō ina e maali ma lo tō alofa. Ai si tele taimi e iai ona winga mimita. Ma whaitala maali Tele tai me mawai au whaamamianga mai tō ina. O te iloa o na uso uma sa whai ainga mo ese atu foi ai mai se sa ilinga mania ai nofo lava Maposua se o matu ainga I pasto. O se tama tau si ainga whai whanau. E mana tua foi I la matou mapitanga le karisia e tau tuolotu tere le tō le sunga tō ina. E pau foi lava leo le tō ina ala unga, o fia lava. Awai le umi lava. E le inga na tu si whai tau, e tau lo tō uma lava I Maposua, mau ona la unga. E le aile pese fia I lava, tō ina le lotu. Masangi lava ona tō I Maposua, Walking with Jesus por sahabari mo Yesu. Sele so na ngana o maua ya angko Maposua. O ia se tangata loto alofa. E tautang sa. E le whaase e ngofia e seis. E fia I loto. E fia whamawina. Le nganga whaatai se mato ainga sa Maposua. Ila o topo I whaaloalo sa
Abe ai Maposua whaalolonga alo tātou ainga i le nu. Ma e maliu lava le tama olo o pale maula i la o tau whaalo alo. Whaapitai pule, whaapitai le pai ainga le whaapitai fo i le whanau i la o tau singa i seo tātou tama. Ia Maposua, whaapitai o mea uma, malo wanga le sa e pai amo i mātou whanau. Maua sau malolonga pile mu, whaapitai le mina tai au fo manuia le Afioga. Ia, whaatalofa te leo potopoto le nei tai au. Talofa. Ia, ulogo, mo whaatala atu le tuafine, ia, maua nei, misine o nua, auto ulu whanau Maposua Sila, mātou malanga mai Mariusi a Tangaloa, mai Brisbane, ia, ulogo, mai whaatasi mai tau tele o usu, mātou whaafine o i Brisbane, ai momo onga matalasanga o te katono ro patasi mai are in spirit ni tai au e tele tala malie ma tala te fia fam tala ina o kuku al taimi sesi tai au ma te tata noi ma anku mo whaptai ai i me le tele sa whai amu mātou ko ul mea le amisia fui mapatanga wa malanga mai fafu e mo mua lava na asia i al tama tra alua le te whao i nei sa mua ia ai whapatai lava i tama mo mea uma rana lei o i mātou tausi lava mātou sili atu lona lofa i mātou i lona lava whanau i asu a mātou la iti sa mātou ta whao mai i rawi le ngalo nei Tanga ia fia na fia e ro action na prepare pa o le taimi o a atone Moses taimi is time to at ia te mine wala au atu le tato ainga mo tato action fa mole a lo su mai ia tanga lo kawan fa na mun mau i faina tato tasme mai fa mole la ia talofa o te roa vela fala Leila tua. Ia wa sana volta so. Ia o o Karen Savale. Ia wa paswa faina wa matu aina tano tele. O o le o matu ale so fina so tasio. So ina le sa o mai. E o le sa o Maposua tano tele ai Ainofu Ierome. Ia e tau e no mawina le so fu o to ila. Ile mātou mawhitanga. Ona o se toi ina e alofa, o se toi ina e sawa, o se toi ina e loto maalosi, ia o se toi ina e lofa e mātou. Mātou uma whanau o i tuangane, uso malona tūwhine, e alofa e so ina. Ia o le mātou mawhitanga mana toi ina, o au mātou lofa atasi lunga i o le maungana i lunga i o, ia o taia uma o te sauni e o te sau te altuhenga luenga. A o tami mai lunga lon whale. E pasi o walu i lalo ai tuli atu sesi o lan whanau. A me atu se tupe, e whai e lo pasi se o te alo e mato ofisa. O le mea mau ai, o au e whenga luenga le ofisa al malo, ai whapa sesi e lo ambo i taia uma. O a whai la lea mama sani e toi ina o lea mai o lo pasi se taia uma. Ia wa alo o le te tamilo i luma i o. O sa'o mai e lalo le awala le lalo. Whaatai le atua o na le matutanga ma oe tama. Whaatai le atua o na lo soi fuanga lue. Le ngasa i taso nuu e le karesia. Ai meise lo tau singa si o tato ainga. Whaatai le atua o na o le au fia. Whaatasi mai le aso i whamania le atua toi sa minga tama. Whaatai le taite le sa minga. Ma tato au fia le aso. Whaatai.
Ia e whamarulu atu le taitai o tamninga o no lea mate iei lava e titono le iko le ainga. Ia o lau le toyo o pa ia msam whainga sul taitai o tamninga madui lau whainga lu pa ia le tua. Pa ia fwe o tato nu uma le whatao toto. Ia mai se fo i le o tato paolo maholunga. Mai se malu lau walau lia. Whaktai atu le mato aina sa Maposua ia o leo o babe le tato taini. Ia leo utula e tua e whaleo so tato anganga whaatai fo i o tato tama. Tato aina sa Maposua. Loa o Maposua, tua i malo, tau pau, manu malo salpo le babe. O lain sa Maposua e toa lima. E tolu ali, e rua tamaita. Ia o Maposua, tamaita o tupia. Lea e suri mai Maposua. Lea o tu malo le. Ia o lesi tamaita. E leo te tula e tuai. O leo te nofo ia tu mamau. Ia o lesi totonu. Ia o leo alala i ia swafa i o sio matua ainga. E le tele la sa whapitalanga. Masani fo ia so whapelei. Ana o matu wanganga i whapita iatu le Afioga ia Maposua Ainofu sa matu mafuta kai. O lava no tatou no nofu i la ainga. O lava le ia matu. Ruinga ma mea sa e whadia. Lava fo ilo tatou hole le no o lauri. Tatou no nofu ai ma o e tamaa. Tulanga uma sa whaea ma matu tunatu ia te olu matu tamaa. O maua lunga i tatou ainga. E matu te whaatai atu ia te olu matu tamaa i lau whaea. Le nofu ai o tatou ainga le whiu mai sao. Ai maise, o nālu, e matua i tuwhinga, o whaalolonga ia salvalas. Mulpa ia ia salvalas. Ai maise fo i tu sa mau me tua le fia. Le te whaaleo le tulanga. Papupusa pa mantalanga. Abia fo nei tulanga atu te wha tuisi atu ma wha manulu atu ia te oe, wha maolalo ia te olu matu tamaa. Nei lava vai tau sa tatou mafutai. Le ase mea sa e finangalo ia ia e matu te patau ni ina. Matu te wha manulu wha tuisi atu ia te olu matu tamaa. Se mea foi sa e walau mai ia matu le tali atu. Le ngā maulunga o lo ainga sa Maposua. Mea uma sa e whaia, nā tō te whakatai atu. Whakatai usum tu whawhino Maposua, o le iasu mata o whi, sili o le whakatai atu o tō alo o whanau. O lau tō sa lau ningam tāpena o maulunga i ainga sa Maposua. Nā tō te whakatai atu ai, le lava i tūla i atu o tō uma. E Maposua, e au whapalangi puna e le lava tamā e loto maulalo sa te tōru whatu i matou hoi o uswapa Maposua. E lalo whapalangi e slow and sure. Ia matou ni le swapa le talo e quick and accident. Ia pamo moe la bea e au au mani tamā loto maulalo. E matou te fōlaua i tātou ainga sa Maposua. Ia le au whainga rang pai ale tua, ia mamalu walau ia. Tawha Yesu Christ. Amen. Na tole lau le nei tui natu le. Se mai anu niu o wai ale mo le mau o tatu nu. Ya, ta'alofa. Tulo watu le. Ia su watu le a pinga longa pa ia le tua. Sumo e taitai sa unina. E me se hui a tulo watu le. Pa ia i le ua. O tate muma una nei tai au. I le toi sa unina o tamai a Maposua. Pa ta'alofa atu ai. Sofa manmalo o tatu mtai o langa. Foi o tatou mu. Se ora ni a Maposua mpamatu. E me se foi a tua e te lulu. Para longa sa valasi malai ni paia.
sa mau mai tuala fia. Ese mai tuku mai e o tātou pe tau lau whātasi mai tu lau tai au. A pe roa e te po i whanau. Ese po i a ai no malanga mai whafu. O nare mo no uni. Ia so tamā. A ro lava whaafitai. Ia o tula ia tu e whaia o musu o tātou nu. A pe a e lava na whiunga e Maposua e whai musu o tātou. Ia whaafitai lea no mata mo whiri ia. Ila ira vai se tala e mawina e fo i anga leio le tua i te mai a Maposua. Kei lo o Maposua pe ua ono le tau sanga pe fitu tau sanga se i mai le suanga o Maposua i tau tātou mu. E sa ame fo i le whalolonga la fiu anga nei e se la ina sa Maposua o le sa ame whalolonga le a ina sa Maposua. Ia, o se tamā sa ale le mun ma, tamā ngamaru, o le tautanga, e ki le mu wao ia e loto maulado. E se waai lava i o na uina e whaari e taimi o maliu ma sao whai, a me se po i sao whai ngā tatou nuku. E se tamā e musu mai lava mwhaafitai mai ngā runga whai, e te a uma whaamanuia mai. Te lo taimi tō tanga nuku e a ave tō tūsia peche au. E na musu mai lai o tō ina mai. Te tai ani nipu. Kai lava lo lupa kako u. Anuia lava ia o a au ma. Aluenga ono o ropa e alai. Se rini ave peche au ia o atu e. Le su atu mo le salmingo ona nuku i. Kai au songa fua. E mai e musu mai ama whaakai mai ngā ruenga. E ua tā matala noa po e ala i ngā ruenga i o le whatanoa vai e tātou nuku. Ia e mese i ngā ruenga i wharoloa le a Brenti. Ia ma le ngā ruenga tele leo tātou nuku e ala i le. I maa le whamoe moe ima matala noa e lawi marto ima. Ia, na matal mawhiro inga ile usipono te mai ale whai ma e se le te mai atua tawa. Ia, e te munmuni ane kua mawhiro inga ta ala whape o tina inga la kusto ina. Ia, ua pisia inga duena ma kuanga ua aro i lapa le nasi atu to ina. Awa o, so se taimi lava ma te maliu ma sa whai me whai o tātou. Ia, e o maa tano mono i eitai se lakta ala kutai lima skura e whikai rau pere mau. E ka whikai masko ina whamonguia mai. I maliu o mor kako huu e kakio e kai pio le sua. Ia, o ka moa are ke masko ina. Ano te whakianga o e te nofto atas. Ia, o ke aro kai pio o raka makua. Kako huu mani. Ia e. Ake lola kakala ai. Ia ropa i makua. Ia. Kako makua langa e whamongia ki oi. Me te koai. Ia ai. A kako wang ai soi fua toi. Ia. Te rope toru sutau sanga e wā ai maa ua martama. Au se tangata rue. A sau noa fo tononu. E ia kai minga e ado wasa ngā ko inga whara mope laka o ke mia pe a i kai rawari o Maposua si kongi ma Maposua si os. E ado wasa ngā ko inga pe wapu la oke ko inga. Ia o le ngangar whaafitai. Le ua whaafitai le tua ua maua mai ia. Nei to ina ia sa pile muarinu. Sa maua to wha. Awa o i puhi ia. E tūra i mai mare paututanga wār tātou. Ia bi ia le tua. Whaafitai le tua ono nei. Tamā. Sa o ngāri nuku. Ai me se le kāle sia. Ia mare aima. Pai matā na whaangaro. Ia le ua. Wawa i atu. Ia o le
toi na matua le kale sia ni ya ua tau kai malanga ia Maposua ma te mamto ia Fatima watiri le ai isi matutua le kale sia ni ya ko tuanga lava ka ko pa mangosi ne to tua ya stama tato ua no se tato kale sia tato baba ai le tua ya o ia na te amaia te manuia e malosi malola tato te paua o inga luenga o uma ona pata tia tato matu tato tua tato salvale wase manuia tato nuu tato e kalesia e ka manuia mai le tua ne aso manuia la tua mai e ta e sauninga e mese le se ma whawhengai mai se ko i leo whenga luenga i tōna tato nuu manuia ia whanau whapitai le tōtau si tama whapitai le tōanga lewa au e ia ne tau sanga i tele sanga ka manuia le tua toi po i atu ma toi tani watu i atu no mauro tō nofo ma au maua ia i le ngata i ko warofa mai pe ia taala le la anoko atu tato wai nei ma nei o ko tato whiroai Pasina leva tato te le toi makuta manuia le tua tatou nuu manuia le kalesia nei na lo whaktai me umaro ma tamaia nei tua o tatou nuu wana maro le atua ma le tau ngātua e wale di maru pina ngalo ia anga le mai le atua nei asu a uola i le ropa le tua whaktai Ia, unga se i toi whai almon mau le tasiwa, whai no mai. Ia, o le mon mau muli lea le ainga, ia, o na tatu le mon mau le karisia, ia whai ni mon mau le sunga le whiwhi au. Ia male mamalu e ua tata awanya rifu malu le tua tata ia tai molo ua manoa awa sa auti tiro potala ia tai whanau ua mai sa manoa mamato mamalu makwai so Afioga ya leo o se leo mai vai yo na man sai ya nei sai o tu wa yo wa o leo so out tu ale male ai Maposua Macam berfanau, terus funtas, almaitai dia, ya, awan, aiba ya dia, ya, macam macam, kalau mamat, macam tua, itu, macam nofulin, macam tas, ya, sinamon Maposua, macam Yang tua Ainofu, saya ile tua, wa amia fo ile tua usomo tua ngana, ya tua lava wa ni tua, ya mo nei time, ai ole
sanga le no ya ko tolo mamale ona mali o le sole ya pau ya nei la wa falua na un fale mai tono malo le tu foi de vinga de de dai na no forma na ngam de ifa o mi te foi o so ifu ya mi se foi se na a o nganga e uso de na macho matanga sa macho ndo fa atasi male ya msua uso ya pautu malfana umi foya ya sana macho mafuta macho matua so ifua mai macho matua macho tasi ye macho wale bawal ya peta iwa macho mafuta macho uso maya matua malfana ya na moni mawina fana ya sitamai na nawe atina ina inga mai se foi ya fana ma to ana bani mani nei saya ya ona ya ile macho bala leo macho no fo bala ni maleuso ya ma samali ona o te foi mai mafuta ya wale kapsinga na yona matua ya mai se uso mutungana ala ainga ya pero tai mini nei wa ai foi le tua le o lava le inga ma fa ya te ona se tama fo ya fa ne le la dele ko mo mau ya le to o ye so deo le tai mi o tu la ya Maposua, ya. Oh, lo fanga nga. Yula mana, dia mana, mia deh. Ya, ya seuleh cari saya ini surat itu. Saya ni, orang mau ya, ini cula. Saya tu le, semua orang masih semua Mamadu si ese wa fia mai ita ya mai si foi ainga malua ya lecha ya si mol me ko le ai ote para watu ila ufana tene le ko mai fasi mato pese mato tifa mavaya tu atama on lab mai ko Baku fale gisa mole o umane mai kai Vela for the fun. Yeah. Swap for you. Amen. Right. le whaftai le Kristene ma whaao le Kalesia o le te tainga o le Saminga le soia kuna ni paia le tua tarofa bata la tutukulia marto ina pe ama faila o pe ama o ma ya lo te whakaro mo te whanau kore le malo si whaku le la i le whape ngaro whanau kora uia o le aso ne le mau i le toi mau o sola o asa fia finga o ala mona o ape lenga yo ta whaatino yo ta tu o ata mahi a wala wala whalongo le ma whalongo i moni mau sa uma moni mau sa uma moni mau so fuanga to na la weto o ia ala tano atu le ola tautua nei tama ia kula fionga ia Maposua le Kalesia masalo
se mea o le no fotu la whenga renga le tongo te stene la tu si fiam wha mauma salo po le lima su tau sanga talu whai la unga ia Maposua la lea mai tau lepa a Maposua loa le leino te loa le lei e tama sapati munuri a pe topa po no le ma la unga wha maa vai te iau mate te whai mai o lana tue la unga lea wha maa vai mai de tu lau wana manguna al bai no loa ina te mi ko yoele lo suolo te dua sapati de tu sau si jatu moto na rotu mopsu mai de o sau do le fafito pena lo mare se singa ma te o tu fia pa ai ala ba na maftia ai pa marosi bai san bai ma tan lo mai amato tangata ua nai rono te whai unga punana lewa maro roa ai le fuana la whamtana boi roa no te pa ma vai no te whinga wa tu roa se nase ma lewa maro roa tua ia te man tua to ina nei a roa sofa se to ina ia lo nei le Maposua ma le tua ia whati mapu tata nei to rua sa te patau ila wa ai a matou ngā lulu e whaina o ngā ruenga mtaua ati na ngā ruenga na wasifu me lana usu mai atai au tu te wa ai ta tala wha roto ngā ruenga le tu ele temina o walua i whate tupu e matou o le whaisiku wa i whaitau ranga o rea tama na ua whase e se mai lesi te utupe sai a to se atu ai mani o na fsiri ale na roto Maposua mai i ai foi lau tere tu peta tu o tu ina fai su vai fai tau o le su vai tu ina tu tu sa marana malan tau e fa tu o ia o le ngalue au ona na ni tanga ta wa ve foi maro ma fa fa no inga ia te o la ona ia tu a lo to mau ralo ia tu ina ele lo que se me wa si ese leo i ma tu garcia sa o fa no rango foi ia i ma to rua ia o malo lomo o i te fa mai si a mo te de ate pe sa non ta ta o via la ngona fa de a de karisi o la tu no a ta to te pole de le no te sua fa de tu no ta ta yo wa a ta lu lo ta la le fu mo no fo le la o tu ina o le Afioga Maposua ina ua ko sefa no va ai le ye vol tangata fai fana te mi foi mato tu ai ele pol foto ina ya mato e te le hadan fana ko no te tio mai ki o no era o to ina mato se singa ia o ma ia o singa se to o loi tangata fai fana ta to si ta to mato tu ara le o ta ma ia ta mai ti o sorta fu no so no na to pa ma ni li ta la fa fa na go to o to fa o to wa lo fa to si fa to fa no ke na fa mo so le sa ma ne mo ma uma o to e se la fa ti no e se fa si o fa o ko sa wa fa na wa ni ta te wa fa fa na u ya es e o le la au fo le o fanga e man le ta Maposua ya tu le karisi ya menira malo ide si yela o ne la si sila le tu i menira ta tu o to na i waso ya e mo na ta tu watu ile ia valu a fuata i mai o a ia tātou moli mawina o le sauninga tātou te amawai atu ai i le oe a Maposua, te rei ai, e noka Ainofu. Se tu ino le kanesia whaawai i le ri. Ia, la me to eo atu i toi sā, pa ia mawhai ngā o leo uma o na o atu i tu palpala. E wau pa ia Samoa uma to fi to pa ia ele fai ona toe popo sa pamtalanga
se mori mau pupu o le whiwhiau, o no lo whaaluku I wao le whaapengainga taulani. Ia lea ua whai o nā lea lu tagata, e whai mā sui pomo e le whiwhiau. O le whakatalanga le tusi leo whaalinga I suwha, kai upe suto. Kai mai, na o whaalongo po I le leo mai langi, o lo whaapea mai, ia tia, ia e tusi. Amu ia e uoti, o e uoti lo iei. E amatai nei ona po o le lava o heta lai mai ei le ngai. Ina ua lato mano no, e lato ngā luenga tili aha. O a lato ngā luenga fo, e muli atu lea ia te I lato. Ta ua le mauli nei e wae, e tali whea unga le lei lava ma le tato whaafonga atu ma whaanongolongo I le soifuanga ngā lue o Maposua. Nau I loa Maposua I le Kalesia, le na o se teimi laititi. Ia ona o tele lava to ina o le lotu, e iei o latu tofi la unga, e iei foi o latu tofi pe a pai a forotanga le Kalesia o au. Ia e maise po, o le malanga la unga mai e tatu Kalesia nei. Ia, I le tasi le afe, a lua afe, ma le tasi se o le lua afe ma le lima, Pili au e le Kalesia o te waaia e Kalesia nei e maniangi o whangalii o nauhii ma mailele. Ia o se whiwhianga I le mua le avanoa e o mai ei foi ma waaia le tatu e Kalesia nei. O Maposua o se tatu o toi uteia. Sa iai le Kalesia o I la tau ma whionga ia pāto I loa o sa o Hoti mau Bernard o Maposua tau ia ma to ina na leo Maposua ia ma le tangata e whapa ia silinga e whapea fo I maltina matua ia puonga ia lea sa unua nei le niu tu a tamar ngā ruenga te loi to e te alava leo le tatu ngā ruenga I nei luli ia e au te ilo o lau te talo ina ia pāmanuia le tu ia I la tau leo le a ngai mai la tau te vaia le tatu ngā ruenga I nei ia ona e o le whanaunaua na o Kristene e mai se foi le Kalesia ia I la tau e vai malima I e ngā ruenga a le tua I so se Kalesia o Maposua e tau iai mau leo I le soto e suruwalu kai ue lua lima. E mai I a whiwhiwi tangata lo tele, tangata wha maoni ma matau I le atua, o tangata I le ino I le manu. O le to ina nei o le tangata e ese le lo tele, le utau wha konga iai. O le ngā luenga nei e le I whatoa whaia I nei, o le ngā luenga sa tina e mai o I le manu tuai, I le mea loa fio ai Maposua. Sa whai ei sa onga mo mea uma. Mai o tau ina nei, sa lato patasi ai manisio I lato nei o loa lala mai. Sa lato tau whai manosi, ma le lotu tele, sa ili se reni o wale malu ma le no whanga le nei. Ia sa o le se ili whai o le tūlai mai, ia sa whau ia lea ua tātou iai I tāo nei mai li ia le tua. Isi tangata fo ia wha maoni o tiu te lotu. Wha maoni tele le to ina lea, o wao le tofi to ina e ilo lawa I tausanga uma. Ilo lawa I tausanga uma mai o le to ina o ia leo le whaiwhiau pe a le aise whaiwhiau o le lotu. Na te vaia le Kalesia o le maua lunga leo le tofi to ina. Lea e whae e atu ia I la tau. E pei ona whae e atu ia Maposua te le iai e loka Ainofu. Ia? Lono winga. Leo mo tau whaakonga iai. Ia te leo I loa, ma le maua I lau wha maunga. E sa I se teimi sa taitai ai, au te loa. Ai sa taitai I le toi ina lea, tusa mo na fo inga lue. O ia fo se whaila ua, wha maoni o le Kalesia. O tofi whaila unga, e lea sona tofia, e tofi ina ua awa o ina, I le ao whaila unga, ma maua la tu tusi wha maoni. Ma wha maonia komitu maua le presidente lotu.
Ia e le ngata ia i lātou e o pāsia, ai pāsia fo le lātou tapula ama le tautua i le ngā le tua. Ia le lau tau whaafonga iai, iai teimi o te sauai mo whanongonongo i la unga, whai la unga. E mahau pa fo lo loto, o se o onga tele, o se hui le ia tia, o whai whiau. Ia mai, leo tau whaafonga iai, e selma nei o le whai la unga ai sue sue. Tu atu ele ai se pepa tu se le la unga ai la unga mai mau le tuspa ia o uma o ta pe mai mata o fa ma le loto ia o se fai la unga fo ie tele ona mata o fia no fe a fa ma no se le kale si ai le oni ia o se tangata fo ie ele lima mau ele tamau ainga le o to fa fo ai e anu na tamau ainga le lotu e wha maoni e lafo le suwai. O le wha i longa leo te ngata matau i le tua. Pei o le to ina lea. Ia, mai ese le tā ua o le tangata le mei i lo ua langa. O le me moni le wha fonga le tua. O te anu i ngā nuenga i so se e kane si o te anu. A iei a inga hoi lea e le whai ngā nuenga ai to tele. O te avea i ai a inga nei ki tonu i lauri. Tō wawai a inga nei, o a inga tiai. E mā keti e so uma e whaatau whale a inga ma mea umala, e tere ana tō tupe. Tō se whano noa lava le saina. E te tala iso se mea, te te luatu awa tumu e uma, ai le intanga tā spitu. O le luina i e kare si ai a batu i nei le tala, o na o te tali tonu, o wawai ai. Ese le wha maoni o nei tangata, mai tele a lato tupe. Ona o lato mea whaatau i le maketi. E ona tau tua. E ona le whanaulango i nisi. Pe whainga nuenga pe le whainga nuenga. Ai mau a tupe. Ona o le tuainga ngā nuenga le o ro whai. O se hui le mo o tau whanau. O to ina no whanga tau si whai au. Tele o te ini e o mai ai. Whata alo whatu to ina lea ai lai e malo asi me le lima. Ia no no leo le tupe me lea. Ia ai o te tango a tau tu hot foi lea ai tango lo whapea lo lima. E manao e mai maha. Whamanui atu le i whapea na foi mato aiga. O se to ina foi e. O te iloa la fo mai sana whamongoli mai i ona alo mai whafu. Te ilango tu atu to ina mase pusa te le lava e watu umai lava ia o loia na lapo mai whafo i o nāru e watu wa mātou alo whai e se le tausi whai au e se le alofa o se toi ina po e se le minita pia e leo toi ngā minita vale a e pia le lotu te leo teimi o te sau e whalsa o leo anoko atuai e le toi ina e mua atu matala noa na ia ma wha mānosi mai a tia kia fia la mai nei tangata leo Maposua ia e wha mānosi whai au na whai e whai o na whangu eno whai au ma lue ia o le maenga mungu o tangata whai e whai me mani e se whai an tala a ola i teni whai le e wa mata o na whaingatanga lua. Whai atu ina le sitala mani. O na matuto e ai lea. Ta kou te ata i po. Stangata whia. Ia. O tau misia. Nau tau tama. Hano ma whanau. Taro whai atu tau. Ia e hui langa i lea. Whapea soi fuanga. Hei mai tā vita i salamo e ono. Le teimina tangi ai malon whatua tua i lea tu. Hau lela vai lo oi. Ai upo e ono. O halo fia lo moenga ia so umalama. Ua se vai le meo te moe ai e uroi mata. Ai whaftai na ua tai mai le atua ia ta vita ki salamo e tō. Au lona whai upo e van. Ia avea le mo o tō. A wao te iloa. Ta e au manewa ia so pato ato iloa ai. Ia ono tō e ti ngā lea maftanisi. Ia ono si o tūta mā leo motusia maftanga. E mai le tala le salamo na tonu fai koe vana. O te ta oto o moe file mu, a wā o e lava i owa. O te ta oto ai ma o nofo file mu.
Ia whapena o whaia i hova ia tau alo whanau. Ia manu tunatu i le tua. Matunu mata iso tātou ai. E leo toi mau le lani. Masangu ia i le tua. O e alofa ia te ia. Ia tele su tātou manuia whaakutai. Amen. Ana whaalalo kule koe wala ia mai whaalalo tātou whaakutonga na tātou kulai. Ala nina ri inga e rua se lau balu sumalua mo le tātou. Whatu tātou mawhanga I le tau nei, atalofa I le sunga I Vikau ia Reverend Patolo, ma lau whingā wenga I tātou nei, ka maho tā whapito ia le liu ma onalo, sa mutu ia te liulu, le a inga pa ia I salvalasi ia, whapefo ia, tu sa mau mai tu ale fia, o le kālesia, sunga to I te tai a ta'ala ma le tātou kālesia lau li nei, ia whapefo ia, alu whanau e whasino I le tumane ia, te le ai tina loa Maposua, Ainofu Ierome ma le tina ia whautu ngātangi,
a inga I tu tele mai tu taulangi ma le mamalu o tātou potonga. Patalofa atfo ia inga o mai masani o lo o tāpoi mai, matangi mai ala, tau maua ia le nei sauninga ma tātou whamoemoe le soe ala I upenga ta whailangi. Sa mawhawhau lava I se whasoa o te loa o tau masani, le foi ona whasoa ia sunga a pasta I la unga masani o mene o maliu. Pete ane wa o mawhawhau I upu nei e lua whapertania, identity and originality. Today I would be very brief. I will share with you some thoughts from the Word of God about our originality and also our identity. Because the question is, when we lay Maposua Teleai in his resting place, what will happen to him? You see, the Bible is very, very clear that the worms and those small insects will make use of our bodies. On whamtalanga tus pa ia e pupu alfa soto te wepo e mau mai. Whamtalanga tus o kene se tolus fruiba o le talenga lea le atua na whai I le uro I tangata. E te ai ma le afu, o le elen whai ei oe, mai te toi fo I le lele. Le foi mo ni mau iai ia le poto Solomon al fa I foi launga e sfulua fo pe fitu. E toi foi atu le manava I le tua, mai toi foi atu ia le tino le tatu te tino ai ia I le ele. Tele foi ia mau o tus ia e tala noa I le mea lea o le mea tupu le tangata pe a turon tino le ele palpala. E tala noa I mea lea o le ilu. E tala noa ai, e afu ie. E whai o tātou tino ma mea iaia I le ilu. Tula wanga ngana e le sau whamtalanga upo tuspa ia. A iele mea leo te anga iai le tā ua o tātou sau ninga o le tāo nei. Ona iai la leo le siri wai apeno whai atu e peo tuso iopu. Ia o le ia tau ia mau neo tuso Isaia. O lo tala noa lawa le mea le nei o le mea tupu le tangata pe ao ina te otoro na tino le tu mamau. Ona whapele o le vesilia tangata. Ai whape whela le teimi e toi a whio ma Yesu. You know, we have this hope e moni lava e tātou te tingā ma whano noa. La stosfuno te sema sa o le mau te Australia, mau te tuu matutua I nei le aso lua o te sema. Ala stos fulo te sema ua te tangi lau telefoni o tali atu telefoni e tangi atu ta ala il telefoni. Yan whapea mai lea ua malo lo ia tele ai. A Maposua. Aso mua whawhiroa I tau sanfo. Ai vili al foi matua inga ia ua malo lo tina o matua ai. O le lau te la unga tufu ia tu tau teni. O le wala te whano noa, e o tātou o mai, ia, ai tātou te whaktai ai wholwholanga o tuspo ia. E tātou te langona na mawhanawhana. O na iai le whamoe, moe peon te tonu iai tuspo ia. E leo se awa onga le kare se aspitu. O le awa onga tuspo ia. It's not a fundamental of the church. It's a teaching of the Bible. There is what you call the second coming of Jesus. There is what you call the resurrection of the righteous. E iai le tae au o lea, o le toi tutu. O le wha moe le nā o tātou umu. E ui alan tātou wha noa. A iei wholawholanga tuspa ia. A mu ia e wha noa waia, wha mawhanawhanaina. O whamtalanga Iesu e sililo o iai le whale iai wha noa, na ilo le whale iai lo di oli. Rona wina, a whaia iai se whale iai Iesu I leso. O le whale o le whanau o Maposua. O le whale o le ainga o Maposua. Aisea. Na ngai whai mai e sililo o iai le whale iai lea, wha noa.
Le ngata i nao le mau le e tu suiwana. O te le tu ua o tau e matu o te sau ia. O la le wala e fio mo yei le tua e tatua ina. E iai ia wha mawhanwhananga man wha misina. Mai e whafta iai i le tae ao lea o le toe fio mai o Yesu. Ma le tae ao le toe tutu. Aua a whaila vai umi no tātou whapentali toe fio mai o Yesu. O tātou umane, tātou te ifo umane tu mamau. A o le tae ao la leo le toe tutu leo te whaia tuai. O le vesili ai a wata mai. E whape whiana e toi tū mai i o fōringa leke fōringa e teni nei. How can you bring back your handsome, your beautiful face that you have right now? If the maggots and the worms will eat your body up, e whai moilo, ma anufe, ma insecti, o tātou tino pe atu tūma mau. La whawhera na toi whawhau i mai. La whawhera na toi whawhau i mai o tātou fōringa. O tātou fōringa lenta na tuai mo iei nisi i tātou whanga. La nga lesa tau tui tiro whaata. Tātou fōringa mata mo fie e teu. E whamanongi ia e selu e uia na tuuru turou ia au la wao nisi e whamaneia. Whapewhera e whawhunga lau tō. O te iwara upu e tasi e whaamutala i mene. O le upu leta ua le ngani whapuretania, a miracle. The coming of Jesus and the resurrection of the righteous will be a miracle. Ole va venga e whiea le tu. Whafunga fo i la tau silfia. Ole mea lea na whiea te ngatai pitu. E iai a teni o mātou a onga whawhiwhea. Ora me simi leo whia onga e whapea. O sile whia onga whemai. What country that changes a daddy to a mummy? What country that changes someone, this daddy to a mummy? Awai, e o ti lofa rao i kupi. Mafuanga na kilomita telele e tu holele. That's in one time the 7 wonders of the world. E tu wai na ia farao. Na watu no leo tangata i kupi. Wata tui i tui. Ole tangata la le ko tono mele ta ole mami. E umi ia yana preserve for limone. Ole tangata. Ai no ko nei mai fau vista ngata. I no whanga e ave i ai o rātou tino mani. E prefer te tangata le ave o tino, anga i aringalinga. Ai sea. A wako o sefo, o pa o sefo, e nā o pusa isa. Ma whanga la nea wako i tangata e au mai. O sui po ringo. O tangata. Ai o ringalinga. E le eise eisa. Ai tui mo mea wai ao. E o atu ai. O le maa neia ia mara mo bosi o po ringo. O le tangata. O ringo o tangata. Whawhanga nei maunea o wamatua ia tūtou. Maunei tau te māpu whau. Sa lambo e whaiwa a rona wheupe skuru lima. Ai peitai e whaola e lea tua lo wanganga po lo tangata. E whaola e lea tua lo wanganga i le pule le tunga mau. Mai tau mai? I le aso le toi tutu. E toi whaola mai ei oe le tua. E le whaola mai oe tangata. E whaola mai oe le atua ai le pule ale tunga mau. A wana te talia mai aia. Ia, lesi mau whalinga lua furu kau peskuto. Wa a bea fo ia le sami e na oti sa iai whafunga mai. Ia, iei teni e. Mari liu e tatu tangate whafu. Ona lātou manatu lea e. E au mai nei sa mo. E lei o se fuafuanga le lei. Ia au ngāfu ia pelenga o ainga matulanga o mea whapena. Ai tau si whiauto. E le tāua i le atua le mea tānu ai ori. E le tāua i le atua le mea te maliu ai. Lea whai mai. A whai o tangata na moto le ba ai sami go, le sami roto.
Ai o le so e fio mo Yesu. E toi ava e le tua ila to mo fe. Mai sam pe pa va le ma ta apo ta to tiro ma. Le o te foi atu ya to o le tai. A le to tu. Pe lava le me ta apo ye tiro tata. E toi au mai fa kasi le tua le tata na. To me to mai. God, in the time of the resurrection, He will bring back your body. He will bring back your identity. He will bring back and form your originality so that you yourself will look just as you when you die. So tomorrow, I ain't tattoo me to fight. A young tattoo by him at own fight. Il est pas fait de te faire fort. Te ia o toi fa fo i mai le tua loa. E ai tato vanga te un fai. Ile Ioane mo suru nela uma tato ile Ioane su mo pe su manu. Ina to uma we na talia o i. Ma fa tua i lona sua. Nei abatu ye o le manuia e ta wai la to fa na o le ale tua. Ia talia Yesu yo tatu langa. Talia. Ele nate na o famtalanga al tusi lea o Ioane tolu pe tolu ono. O le fa tu le au o ia te ia le ola e fa ba. Au le fa tu le au e le ro e ia le ola. Au le to sa o le tua o tu mau lava yo na luna. Mo le Ioane lima fo pe sutas. O le nei foi le mau. Wa foi na mai le tua ia te tatou le ola e whaapau. O le ola lava lea wai no na alu. O le, o lo ia te ia le alu, o ia te ia le ola. O le o ia te ia le alu o le tua, e le o ia te ia foia. E le o ia te ia foi le ola. Le natara na tatou talia. A ia fio tu mau le tua e ala ia nana po ia yo tatou loto. I le wama iatu le karisa. Wa mata lava ona fai atu la Maposua tu ma. O Maposua a tele ai. O wai. O la unga le tela unga ile su. Le ngata no la unga o le kita i le kalisia. Ai tela unga. O o le lupe fa le le ai. La o le si le tu pa o Maposua i sa mta. O si le. E lima i tu pa. O Maposua i na pasapu. E ala mai ai la vaenga le ori. Ma whaanga le nao ia i o suafa i o tele ai. O le tanga lo tele. O le te whaoi baas. O suafa o Maposua ai lego. I samta. Ai, o le tasi le neitana. O te wa aia lawa i whono tanga le kalisia, whono tele le kalisia. E Maposua Maposua. E iai so se mea. Ia, te mi fo iau te la unga mai ai nei. Ia, o te sa o le leia tala le. Sa o le leia. Maposua te ngata waiwa. O te aru lava o te tamo whaia o iai o le ama sa pato sa winga mo bua o le apu le roto. Te musu tele me leo tuai le roto. Mai o te sau i nei sa pato o te sau. O Maposua te ngata o te moua mai tono sa pafonga mai o tono wi. Le kai selo ia pei o tō Maposua. Le babe mai tāko ingal. Tāko ingal sa pati. Iai o tautunu. E ana me whape na Maposua le aruatu mea whaia lote. Mai nei o tō kālesia. O Maposua o ia tawia i e sulo na lote. O Maposua wa fiotu mau le atua le ngana pa ia o le atua na lote. Wata mai ei fua o le ngana. Usta i ngā ruenga le ngana. Mai a te ia mea lofa le ngana pa ia. E whātinu i nei nona. I rona te ngātu tua. Lera la wha umala o tautana. La wha umala. Tau te sina fia la ale. Tau te sina fia la ale maa nei o le mea lea. O le talia e te ngata. O Iesu na loto ma lima te te ina. I le fina ngaro le tua ma ngā ruenga le ngā pai. A hoko le aso le toi tutu. A hoko le aso le. Fai mai leo le mamu ni kuri a le Ioane lima po kudua banu i. A ua tau te ofo le ninga. A ua e o mai le aso e whaalongo wai i nona leo i lato uma o i tūnga mau. Ma lato wau. Tau te mau mai. Ona o lesa e so i fua. Iai rurua wāwhi mai iai.
Iai no ua watapuia, mawhanawhana la ua mawhatanga ma le tua, wa e masani I le siufofonga o le tua, a o le aso o le tae ao le toi tupe mai. O lato o iai tu mamau, e whaalonga lona leo na lato wa, ma lato o ma iai. O ea mi o le lei, e toi tutu le o. A o ea mi o le ana, e toi tutu ila. E toi tutu I pasa, ua mahe al tato pasa. Don't worry about yourself. E te mi e. Patata noa mea lea, he merita la isa ngata. Nere o mato manu na o e susumu o mato tini. Susumu o nere au ene ai e hilo o mato. O mato tini. Ali ni, pe susumu, ia, pe tan, o la rawa la wala e fia. Don't worry. The coming of Jesus and the morning of the resurrection is a miracle. Ole varenga e fia ele. E au mai ele tua o tātou tino pala. Lea te tale tuso mo moko ni de sulima. Maltino o mawali. Lea te mai ai. E suia ele tua le nei tino oti le tino ele ha. Ele oti na. E suia fo le nei tino pala. Ile tino ele ha. Ele pala ha. Nasi ale tala nei o te whiwhia na mai a leo o tātou sa. O le pese ele tau se auski. O le pese sa tu sia te ngata lea Horatio Spafford. Tau a pei se vai tape loa. Lo nei file mu. Tau te loa le lo ia sili lea Amerika sai. Ai tau wai iai san na whamasinonga sa tue whai. O lea le nufo iatu loa Horatio John Tau rua malana whanau e topa. An whanau e topa. Vai. O mai o. O mua mai ron tona le vaa le mua. Ai. Se io me aso le no watu le. Ona sauro le o ba ale na so me California e o a me non. Le ala watu le ba ai mosa. Ai fe mai o saule si ba tele lava. O la o mai ele o mea. La o mai ele o mea mai non tona. E ave na California. Te ofo ni samite te ofo ni samate le Australia. Pam tala hoi risia o ni fe mai helicopter lua sa fetu ai na e kokos. Te ofo te leo nei e a te to ai. Ia ko ia a te mai. O lea watu le ba lea e watu o te ngata. Sau mai California e alu lonton. A le sau le ba leo o mea, mau o mea. Le tu mo sau mai lonton e alu California. Sau wala tele lea. So alo ngā tono le ba lea watu e Amerika. Motu ma feoti e to tele o ngata. Ina wata nule fale tua Horatio I lontona. A mai wale wa te mina o le whaimo mei o Telegram. Nā o le tasi, nā o le lua upu o Telegram, nā o mai. Pai mai upu nei, sei alone. Nā o a ua lena, pao. I le mai aso rana so. Lea lea sau me wa. Sau me wa a lea ti e mai e Spafford Horatio. Pai atu nā leo kapteni o le wa. Ina wa tau nuu mai o ngā sami lea na moto ai le wa tele lea. I may not have talanga a captain Yas Spafford. Spafford down there. In the deep of the ocean, your 4 children are lying over there. Olau whanau tofa, laita oto maife, laita oto mailo. Uso matofa fine walo whanau wa Maposua, le aina poto ma de tatoa, ia moni a te tatou, ia upo le pesen tusi, a pei se vai tape lo loto ni. Pelu tia o au ili son, I lo wala nei o te moli maupe, e manuia lo nei ananga. Ia te tatou le manuia leo leto, te ia tatou koe whewa, mal te maa I tae ao I tō tū, te swafu Yesu. Amen. Amen. Nako ewa whai koe marie, I tae ao koe. Ja, dat wil ik helemaal naar de lesje doen. Ja, maar we hebben niet meer een taal die maar die moet zelfs goed dat het toe laat. Ja, maar gaan we niet met die maar die moet zelfs goed doen met het toe. Dat het toe laat. Gaan we dit hier samen pakken.
moni mai e tino o Maposua te li ai o Ainofu Ierome le mama nei no ke mai mo sa ni e o ni te ma to pa pe la vi la fi pa pe le tu mo mo mau sa mo wina no so pang e le nato to tua ia ai mo le nu ma la fanga me se le si te le lava ni vai na tau o le ataku e ma fa fa le fu o ma to ora a ma to fu mo la i le fu mai e tau te mai oi tu e ko kala mo lo toi ang le mai ia ata si mai la u se wala pa to la lo swafo ma to ole na tau to ni amen. Nangangale ai lawai!